nyangke laloq teperingati kelahiran daripada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sudah barang tentu tiang pelungguh sami sampun paham siapa Baginda Rasul, siapa ayahnya, siapa ibunya. Insya Allah semua kita paham. Kemudian tanggal berapa beliau dilahirkan, hari apa beliau dilahirkan, insya Allah tiang pelungguh sami sampun paham. Tetapi yang paling penting mangkin adalah tiang pelungguh sami harus berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq perlu tiang ngiring terima kasihkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah atas dilahirkannya Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflah. Andaikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka seluruh jagat raya niki tidak akan dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bumi tidak akan diciptakan Allah. Langit tidak diciptakan Allah. Sorga tidak diciptakan Allah. Neraka tidak diciptakan Allah. Kursi tidak diciptakan Allah. Semuanya tidak diciptakan Allah. Andai kata Allah tidak menciptakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki. Saq paling julu tecipta isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Nur Muhammad. Ie ampoq taraq tiang pelungguh sami maraq tegak siq mangkin niki. Andaikan Nur Muhammad tidak diciptakan Allah, sekali lagi jagat raya ini tidak akan pernah akan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdialog Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama Nur Muhammad. Wahai Nur Muhammad, andaikan tidak karena engkau, maka tidak kuciptakan dunia ini. Akhirnya Nur Muhammad niki tertunduk malu. Sujud Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pire kengoneq sujud, Ibu? 50 tahun. Araq saq berpendapat 50.000 tahun bersujud Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas Nur Muhammad niki setelah sekian lama sujud di hadapan Allah, bangkit menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terjadilah peluh yang luar biasa, tiang. Luar biasa ruang keringat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lewat peluh daripada Nur Muhammad niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan 124.024 nabi. Sila. Dari keringat Nur Muhammad niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan seluruh nabi dan rasul yang ada. Lantas Nur Muhammad bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kalaulah jagat raya ini dijadikan karenaku, ya Allah, Lantas aku ini untuk apa Engkau ciptakan? Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan kepada Nur Muhammad bahwa engkau Kujadikan tidak lain hanya menjadi kekasih-Ku, kata Allah. Silaq. Ndeq kiaq piaq kamu, wahai Nur Muhammad, kecuali untuk kekasih-Ku. Akan Kubuat menjadi kekasih-Ku, kata Allah. Hadirin yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah pun kembali bertanya kepada Nur Muhammad, "Wahai Muhammad, coba engkau tanya, aku ini untuk siapa? Aku seni jari hak sai, wahai Nur Muhammad?" Nur Muhammad pun bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabb, kaji diciptakan untuk segala jagat alam raya ini, kemudian Engkau ciptakan untuk kekasih-Mu, lantas pertanyaanmu, ya Allah, Engkau untuk siapa, ya Allah?" Kaji tidak bisa menjawab. Akhirnya dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku ini untuk umatmu yang senantiasa bersolawat kepadamu, wahai kekasih-Ku." Allah menjelaskan, Allah akan mempersembahkan dirinya oleh Allah untuk umat Muhammad yang senantiasa bersolawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Untuk nike lueq-lueq entan bersolawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami harus bangga menjadi umat Muhammad. Tiang pelungguh sami harus berbahagia menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tiang pelungguh sami adalah mendapatkan prioritas utama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adalah tiang pelungguh sami yang paling utama di hadapan Allah. Sementara umat-umat yang lain dari tataran kedua dan ketiga dan selanjutnya. Mbe bukti? Salah satu buktinya adalah manakala terjadi dialog antara Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama Nabi Allah Musa alaihi salam. أوحى الله تعالى نبيا بني إسرائيل. Terjadi dialog antara Allah dan Nabi Allah Musa, nabinya kaum Bani Israel. Napi manik Allah, "Lamun tetu-tetu mele tame surge, wahai kaum Bani Israel, tetapi من لقيني وهو جاحد بأحمد, engkau tidak kenal, engkau tidak sayang kepada yang namanya Ahmad, أدخلته النار, engkau akan masuk neraka," kata Allah. Silaq. Engkau akan masuk neraka. ومن أحمد, siapakah Ahmad itu, ya Rabb? ما خلقت خلقا أكرم. Ndeq kuah ciptaq panjak kemaraq kemulie saq teparan aran Ahmad senu, manik Allah. Ndeq kuah ciptaq panjak kemaraq kemulien Ahmad senu. Lantas, siapakah Ahmad itu? Ahmad itu adalah sebutan daripada Nur Muhammad. Sebelum dia dikatakan Muhammad, maka Ahmad itu adalah nama pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Kemudian siq kemulien saq teparan aran Ahmad niki. Namaku dan namanya sudah tertulis di aras, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qabla an akhluqas samawati wal ard. Sebelum aku ciptakan langit dan bumi, namaku sudah tertulis bersama Muhammad kekasihku. Sip. Sehingga prioritas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal jannata muharramatun ala jami'i khalqi hatta yadkhulaha huwa ummatuhu." Surga saq maraq kegaluh bumi dait langit diharamkan untuk makhluk-makhluk lain sebelum habis umat Muhammad masuk surgaku, kata Allah. Ibu, ibu, ngantok tuah? Niki. Umat-umat saq lain ndeq kanggo tame surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeqman lebih umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila. Niki sering tiang matur. Laguq lamun toaq-toaq jaq ndeq tebau tame surga, inaq. Lamun toaq-toaq ndeq tebau tame surga, bapaq. Ndeq tebau tiang. Umur tiang doang ndeq kebau tame surga. Napi lagi umur pelungguh-lungguh saq sampun lingsir. Ndeq tebau tame surga. Ya Allah, berembe tadaq mauq kelelah ke ibadah noni, ndeq ke bau tame surga, percume ke ibadah jari. Lamun maraq ruen sebeng pelinggih, sebeng tiang niki ndeq tebau tame surga, sengaq ndeq tepantes jari penghuni surga. Silaq. Ndeq tepantes jari penghuni surga. Jari penghuni surga nike lamun mame paling tinggi usianya sekitar 33 tahun. Mbe ie bajang-bajang saq berumur 33 tahun riki tie? Mbe ie? Lamun nine ndeq lebih oleh umur 20 tahun, antara 15 sampai 20 tahun, ie ruen penghuni surga tie. Lamun toaq-toaq ndeq tebau jari penghuni surga. Silaq. Jari maraq tiang mangkin ndeq bau tame surga tiang. Artinya jadi penghuni surga. Lamun ie ruen sebeng ndeq tebau tame surga. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala menyesuaikan semua itu bahwa umat Muhammad seluruhnya wajib akan masuk surga, maka dipermudah wajahnya. Wajahnya dipermudah. Saq toaq-toaq, saq kepong-kepong sangke peniki tepebajang malik tiang. Jadi yang tua-tua niki tidak akan pernah masuk surga. Tidak cocok menjadi penghuni surga. Nggih. Dia, lamun base keren si mangkin niki, akan terjadi reinkarnasi. Saq toaq-toaq nike yang tepebajang malik. Saq berumur 50 tahun lamun laki, insya Allah akan dipermudah menjadi cocok 33 tahun. Saq toaq-toaq ibu-ibu niki akan dipermudah oleh Allah menjadi kurang lebih usia 20 tahun. Ndeq naraq kepong-kepong jari sin surga, eraq bib. Seluruh niaq embajang, mame maupun nine. Inggih. Itulah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa seperti itu prioritas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hammaduna yahmaduna su'udan wa hubutan wa ala kulli hal. Itulah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia selalu memuji Allah. Saat dia di atas gunung memuji Allah, saat dia di lembah ngarai memuji Allah, saat dia kaya memuji Allah, saat dia miskin memuji Allah, saat dia orang berpangkat dia memuji Allah, saat dia menjadi orang melarat dia memuji Allah. Maka itulah fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqbalu minhumul yasir bi syahadati an la ilaha illallah. Walaupun sedikit amalannya, tetapi dikabulkan oleh Allah. Doanya terus dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Dia selalu bersaksi tiada ilah yang patut diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, dewek jaq sampi niki, inggih. Mangkin tiang ngiring pirengang pembaos-pembaos daripada Al-Mukarram, Al-Mukarramun, nggih. Maraq janji tiang saq baru, sekedar menghantar. Tetapi sekarang, alhamdulillah, Al-Mukarramun sampun hadir, maka dewek akan cukupkan sampai di sini. Atas segala kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.